Südame Matemaatika Instituudis nad on teinud väga palju eksperimente nende 18 aasta jooksul ja nad on teinud igasuguste tunnetega ja igasuguseid uurimusi, nii et see on nende suurepärane ja täiesti kindlalt tõestatud tulemus, et see nii on. Ja nüüd ma tahan teile õpetada kiirkoherentsi tehnikat. Mida teha selleks, et saada oma süda koherentselt lööma. Kiiresti, efektiivselt. Kas pole tore? Ma ei näe sära. Ma ei kuule aplausi. Muidugi, sina pidid ütlema bravo. Mis võib veel elus olla parem kui see, et sinu süda lööb koherentselt? See tähendab seda, et kogu sinu keha läheb selle südame koherentse rütmiga kaasa. Ja tagasi minnes selle eelmise juurde, sa oled häirimatu. Sa oled harmoonilises seisundis ja sind ei mõjuta keegi ega miski. Nii, kiirkoherentsi tehnika. See aitab leida sisemist kergust, harmooniat ja niipea, kui sul on positiivne emotsioon käes, siis see peegeldub otsekohe südamerütmis. Et süda reageerib väga kiiresti, nagu te siin enne vaheaega kuulsite selle eksperimendi järgi. Ja süda haarab endaga kõik muud organid kaasa ja süda mõjutab ka sinu vaimset võimekust selle läbi, et ta sünkroniseerib ka ajutööd ja ajulaineid. Nii et sinu ajus ei ole ka siis enam sagiv segadus, vaid ajulained hakkavad ka koherentselt tööle. Selle peale me ütleme, et pea läks selgeks. Kindlasti igaüks teist on tundnud oma elus sellist olukorda, kus oled nii pabinas või nii segaduses, et mõistus ka ei tööta. Sellisest olukorrast aitab välja kiirkoherentsi tehnika. Ja sest, et kui sa oled selles koherentses seisundis kogu oma organismiga, siis igasugune sooritusvõime paraneb. Mitte ainult vaimsed võimed, vaid ka su reaktsiooniaeg paraneb. Ja ka su kehaline võimekus paraneb sellega. Et ka sportlased kasutavad seda kiirkoherentsi tehnikat selleks, et oma enda sooritusi paraneda. Nii et kogu see inimese efektiivsus on palju kõrgem, kui ta vibreerib koherentses rütmis. Ja see, mida nad soovitavad Südame Matemaatika Instituudis, et kasuta seda tehnikat kogu aeg. See mõjub kiiresti, see ei võta palju aega. Ja kasuta kohe, kui sa märkad iseendas negatiivse tunde algust. Kas ärritust või pettumust või rahutust või ärevust või hirmu või sa tunned, et su stressitase hakkab tõusma. Siis kohe kasuta seda tehnikat. Sellepärast, et kui sa saad õigel ajal jaole, siis nad ei saagi suuremaks kasvada. Et sa viid kohe kogu oma süsteemi jälle tagasi koherentsesse rütmi. Nii et iga kord, kui su ellu tuleb mingisugune negatiivne ärritaja, siis kasuta seda tehnikat. Nii et see toob sind kiirelt tagasi tasakaalu juurde. Nüüd tehnika ise. Ma arvan, et ma olen hästi reklaaminud juba seda. Ja, müüdud. Tegelikult need, kes käivad meie instituudis,
ja eriti terapeudid teavad seda suurepäraselt, mis siis tuleb teha. Ja kes on käinud holistilises psühhoteraapias, teavad seda täpselt samamoodi. Nii et siin ongi ainult 3 väga lihtsat sammu. Kõigepealt keskendumine südamele. Tuleb keskenduda südame piirkonnale ja nemad Südame Matemaatika Instituudis soovitavad, et kui tegemist on inimesega, kes väga hästi oma südant ei tunne ega tunneta, sa võid panna ka oma käe südamele. Et paremini tunnetada seda südame piirkonda, südame kohta. Punkt 2. Sa hingad läbi südame. Nii et sa kujutad ette, et su hingamine toimubki läbi südame, et sa hingad sisse läbi südame, sa hingad välja läbi südame. Ja sa hingad mitte kiirustades, sa hingad mõnusalt, aeglaselt, su tähelepanu on hingamise peal ja su kujutluses õhk liigub südamesse sisse ja südamest välja. Ja hingamist jätkatakse nii kaua, kuni sa leiad omaenda sellise loomuliku mõnusa rütmi. Ja kui sa oled selle leidnud ja rahu on su juurde tulnud, siis sa keskendud positiivsele tundele. Ja see positiivse tunde aktiveerimine käib nii, et oma kujutluses sa lähed mõne positiivse sündmuse juurde või inimese juurde või kohta, mis sulle hästi mõjub. Nii et sa kasutad kõike seda positiivset kogemust, mis su elus on. See võib olla inimene, kes sulle teeb rõõmu, keda sa armastad. See võib olla mõni olukord, mis on sind teinud õnnelikuks, kus sa oled armastust tundnud, kus sa oled tundnud, et elu on tõepoolest elamist väärt. See võib olla ka mõni koht looduses, kus sa tunned harmooniat, looduse väge. Et see on su omaenda valik, mida sa valid. Aga oluline on see, et sa hingad läbi südame ja sa oled sellele keskendunud. Nii, ja nüüd me teeme selle praktiliselt läbi.